Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kami dari kelompok 6 atas nama Aulia Amanda, Lilis Nurlaili, dan Asriati Aulia Malik. Dalam pembelajaran mata kuliah perkembangan pemikiran dalam Islam ini, kami akan menyampaikan materi tentang pembaharuan di Indonesia. Ide-ide pembaharuan di Indonesia ini dimulai pada sekitar abad 20 dengan beberapa tokoh-tokohnya, yaitu Harun Nasution, Nurholis Majid, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid, dan Abdurrahman Wahid. Yang pertama, Harun Nasution. Beliau lahir di Pemantang Siantar, Sumatera Utara 23 September 1919, yang merupakan seorang guru besar filsafat Islam. Ayah beliau bernama Abdul Jabbar dan ibu beliau bernama Maimunah. Beliau pernah mengenyam pendidikan di Holland Inland School, Modern Islamic Text Week, Universitas Al-Azhar, dan Universitas McGill. Beliau meninggal di Jakarta 18 September 1998. Pemikiran Harun Nasution. Beliau dikenal sebagai seorang intelektual muslim yang banyak memperhatikan pembaharuan. Pembaharuan beliau dalam pemikiran kalam yaitu tentang peranan akal. Menurut beliau, akal melambangkan kekuatan manusia. Sedangkan dalam pembaharuan teologi, menurut beliau, jika umat Islam ingin mengubah nasibnya, mereka harus beralih kepada teologi yang rasional, free will, dan mandiri. Lalu, mengenai hubungan akal, menurut beliau, akal memiliki kedudukan yang tinggi dalam Al-Quran, namun akal tetap tunduk kepada wahyu. Dalam pendidikan, ketika beliau menjadi rektor, beliau melakukan tradisi ilmiah, memperbaharui kurikulum, pembinaan tenaga dosen, menerbitkan jurnal, dan pengembangan perpustakaan. Nurholis Majid, biasa dikenal dengan nama Cak Nur. Beliau lahir di Jombang 17 Maret 1939. Ayah beliau bernama Kiai Haji Abdurrahman Majid, yang merupakan salah satu murid Kiai Haji Hashim Asy'ari. Sedangkan ibunya bernama Fatonah. Beliau meninggal di Jakarta 19 Agustus tahun 2005. Beliau pernah mengenyam pendidikan di Ponpes Darul Ulum Rejoso, Ponpes Modern Gontor, Yain Syarif Hidayatullah, dan Universitas Chicago. Pemikiran Nurholis Majid. Dalam perkembangan intelektual, pemikiran beliau tidak dilepaskan dari kondisi politik di sekitarnya. Beliau mengungkapkan tentang modernisasi, sekularisasi, dan desakralisasi. Sekularisme menurut beliau adalah menduniawikan nilai-nilai yang semestinya bersifat duniawi dan melepaskan dari kecenderungan mengakhiratkannya. Paradigma pemikiran. Karakteristik pemikiran beliau memiliki kekhasan terhadap Al-Quran dan sifat totalitasnya dibentuk serta diarahkan oleh filsafat. Konsep pendidikan menurut beliau, sistem pendidikan Islam yang ideal adalah pendidikan yang dapat membentuk pola pikir liberal. Abdurrahman Wahid. Beliau lahir di Dananyar, Jawa Timur 4 Agustus 1940. Ayahnya bernama Kiai Haji Wahid Hashim, ibunya bernama Hajah Solehah. Beliau meninggal di Jakarta 30 Desember 2009. Beliau pernah mengenyam pendidikan di SMEP Yogyakarta, Pondok Pesantren Tegal Rejo, Universitas Al-Azhar, dan Universitas Baghdad. Pemikiran Abdurrahman Wahid. Konsep pendidikan yang beliau kembangkan adalah religious multiculturalism based education, atau konsep pendidikan yang didasarkan pada keyakinan keagamaan dan bertujuan untuk membimbing. Lalu, menurut beliau, agama adalah sebagai akhlak atau etika. Lalu dalam Islam dan kebangsaan, beliau mengungkapkan tentang peribumisasi Islam, Islam kosmopolit, pluralisme, demokrasi, dan humanisme. Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Beliau biasa dikenal dengan Maulana Syekh. Nama kecil beliau adalah Muhammad As-Sagaf. Beliau lahir di Bermi, Pancor, Lombok, 17 Rabiul Awal 1326 Hijriah atau bertepatan dengan 1904 Masehi. Beliau meninggal di Pancor 21 Oktober 1997. Ayah beliau bernama Tuan Guru Haji Abdul Majid dan ibu beliau bernama Hajah Halimatus Sa'diyah. Beliau pernah mengenyam pendidikan formal di Sekolah Rakyat Negara dan Madrasah As-Salatiyah. Pemikiran Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Beliau mendirikan organisasi yaitu Nahdlatul Wathon, dan dalam bidang keagamaan beliau menggunakan akidah Ahlussunnah wal Jamaah mazhabi Imam Syafi'i.
menghormati orang yang tidak sepaham dengan beliau dan membentuk sholawat serta hizib. Dalam bidang pendidikan, beliau mendirikan pondok pesantren Darul Mujahidin Nadatul Watan. Lalu, dalam bidang sosial, beliau mensejahterakan kehidupan sosial masyarakat melalui kerja-kerja sosial yang beliau bangun. Sedangkan dalam bidang politik, beliau menghubungkan agama dengan politik agar dalam berpolitik yang dikedepankan adalah etika dan moral. Lalu gerakan dakwah beliau adalah mengajak dengan komitmen yang kuat untuk melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Baik, terima kasih atas perhatian teman-teman sekalian. Sekian presentasi dari kelompok 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.